Majita namaGrootman no-Aussie. Orlando Pirates isayine 9 players and i-transfer window ayikavalwa. Sothukile but asimangelanga because Orlando Pirates. Le team finished 12 points behind the champions, the Sundowns. Le team yawina i-MTN 8. Le team yakwi-semi-finals the CAF Champions League. Ki-Betway Premiership le team ibiscore 43 goals yaconsider 20 goals. Ngoku sithetha nge-signings eziyi-9, i-fullbacks eziyi-2, i-midfielders eziyi-4, i-forwards eziyi-2 ne-striker esi-1. Yeah. Kule video ndiyajonga uba ezi-players zifitha njani kwi-starting lineups Orlando Pirates, and siyazi i-Pirates iyazinika ii-chances ii-signings. But before ndenze i-lineup yezi players ndiqale ndazama u-understand uba i-Pirates ijonge phi kanye xa isenza ii-signings ngeli hlobo, and i-Pirates theni isenza le way every season, ijonge phi kanye ithini i-vision neplan yayo xa isenza ngeli hlobo, and i-Pirates imuva njani within i-framework ye-success ki-football, which is i-process nee-cycles ze-playing squad. I-process okanye i-cycles okanye i-projects ze-football generally yi-1 to 3 seasons. I-team iba ne-goal yoba ifuna uwina i-league okanye ifuna uwina i-Champions League. Le nto involva ii-signings ngesizini yokuqala, ngesizini yesibini, ngesizini yesithathu, and yonke le way iba yi-sequence. Ki-first season iba ki-potential nee-signs uba i-team iyahlangana grand. The-second season iba ki-improvement bajonga le team ayavuthwa ngoku. I-third season iba yi-success, kuthathwa i-trophy inyuswe ijongiswe emafini, kufakwe ii-medals emlonyeni. Ezo zii-general terms. Zikhona ii-team ezifumana i-success before lo 3-year cycle. So i-Pirates ndizame u-understanda within lo framework uba njengoba isana ii-players ngeli hlobo ithini i-vision uba ijonge phi yaphi kanye. Ngoba ezi players i-9 zisayiniweyo apha, what about la progress ibiseyenziwe from last season and the season before? So ndibuye umva ke mna ke ndabona i-pattern Orlando Pirates and ndaphela i-understand uba okay, i-Pirates ndayibona le way yenzayo. Ndinayo kwi-season ka-2022-2023, season 2022-2023 i-Pirates yasayina 9 players apho. Ii-players zazisayina ngoJune, July plus nangoJanuwari, i-total yayi-9 players. And then ngo-2023-2024 i-Pirates yasayina 6 players. Last season i-Pirates ngo-2024-2025 iyasayina 7 signings. Ndibale ii-signings apha khange ndizibale ii-players zi-promoted okanye ii-players zisuka ki-loan. Ndinathola ne-example in terms of i-success ye-signings ezidibene ne-squad cycle. Leyo i-Sundowns yeyona season eyavutha ngayo ibingu-season 2023-2024. I-core players phaa kula Sundowns bezingaqala ufika ngala season. La team iyaqala ubuildwa ngo-2021-2022. I-major signings zika-2021-2022 yayinguTebogo Mokoena noGrant Kekana. Eza players ezahlala zenza i-continuity ne. Kwafika ezinye ii-players ngo-2022-2023, oRon Williams noCassius Melula. And then ngo-2023-2024 Sundowns ukuze ibhophe nyanyani kwafika ezinye ii-players nazo ezizohlangana neza players zifikileyo in the past 2 seasons. Continuity leyo. I-Sundowns ngezazipini i-project uwina i-CAF Champions League noqhubekeka uwina i-Betway Premiership. Ibingobani i-major arrivals ngo-23-24, Lucas Ribeiro. La majita aconnectile alinka ne-players bezifike in the 2 previous seasons. Apho bekho continuity, i-goal towards uwina i-CAF Champions League. Kuze ube successful ebholeni, awubuildi kule season uchithe next season uphinde ubuilde kule season uphinde uchithe. I-building by process uqala nge-foundation and then iqhubekeke ke ngokuze ngamadonga nenundu ne-interior de ugqibe i-building. Ebholeni similar xa ubuilda i-winning team. So given le example ndinike yona, ndijonge Orlando Pirates ke ngoku uba kusenjama u-understand Pirates uba kusejonga kutheni isana ii-players ngeli hlobo kangaka. I-Pirates iyarhayiza na okanye kuseya-understand i-building processes, iyakha iphinde ichithe okanye zikhiphani, into lenzileyo specifically this season compared to the past 2 seasons. So ndizajonga loo nto before ndijonge ezi new signings uba zingena njani kwi-starting lineup. Ingaba i-Pirates iyarebuilda na this season okanye iyaqhubekeka? Xa urebuilda i-team, i-reasons is i-bad performance ye-team kulo season okanye neluze i-key players okanye i-main key players zenu amathemba wamarhumusha azodropa ngoku ii-levels zabo ngendaba ye-age okanye i-fatigue, ukudinwa. And then xa uyi-football team funeka ukwazi uyibona loo nto before yenzeke. Kaizer Chiefs yashaywa lelo gqudu ngo-2014-2015. Zange rebuilde in time. Ii-players ezizoteka over Omatoho, Okhune, Mashamaite, Letsolonyane, Chabalala, Parker. Whereas the Sundowns yona, I don't think izawurhayiza i-Sundowns. Izawurebuilda in time. Should i-key players ziluze i-form okanye zidrope i-levels zazo, ziluze i-quality ne-intensity. And sometimes ayo-age qha, sometimes ii-players ziyadinwa mentally okanye kuphele ihanga ne-desire. La majita kudala ikhompyutha e-Afrika, kudala iwina i-Betway Premiership zilandelelana, abongokusuka ne-Club World Cup.
mentally, emotionally, psychologically banganqapha amajita angabi nala desire nehunger yoperforma. La majita sokene ngeAFCON abuya nebronze phana into nyaka azophinda adlala iAFCON, so iSundowns afuneka ngilahle funeka iqale kuse urebuilder. But apha ndithetha ngeOrlando Pirates bafethu. So phinde ndiyenze ivideo ngeKaizer Chiefs nangeSundowns. Apha ndithetha ngePirates after isane players yi9 funa ujonga ba iPirates ijonge phi. Enye ireason emajor yorebuilder i-change of coach. Why? Because ngezinye izikhathi okanye most of the time i-players azirespondi ngendlela eyi-one kwi-coaches ezi-different. Ngaphandle kwe-coaching ability, i-coaches zihlukile nge-personality plus ne-character ne-communication. So Orlando Pirates yona ingaba ne-players ezizodropa i-level ne-intensity and i-key players. At the same time i-Pirates ingaluza i-players because of i-transfer deals. I-Pirates iyaba ne-players impressive and i-Pirates i-club ethengisayo i-player i-offer xa ithi gqi. Ivan Khoza akathi hayi. Xa sijonge isquad sePirates ngoku bafethu zikhona i-players ezingathengwa pha. Ewe. First example, Relebohile Mafokeng. I-transfer ingenzeka anytime kaMafokeng ngoku futhi sithethayo. Enye light Ntswimbo blind, Mbekezeli Mbokazi. Mbokazi angathola i-transfer. uTalente Mbatha angathola i-transfer. Makgopa angathola i-transfer. Umabasa angathola i-transfer. If not ezi-potential transfers, then ezinye key player phana zingadrop okanye zingarespondi i-grand new coach. I-key players ezifana noNkosinathi Sibisi, Thapelo Xoki, Makhehleni Makhawula, Kabelo Dlamini, Patrick Masangwanye. So grand bafethu wendithethayo apha ndithi Pirates ndijonge kahle iPirates on i-team ingaperforma grand nge-season, but i-season landelayo i-rebuild not because iperforme kakubi but i-manager i-changes ezenzekayo in the squad. Mandiphinde ndibuyele kuqala kwecycle ngo-2022-2023 ngala transfer window June July plus nangoJanuary Pirates yafumana i-success ebhaya in terms of i-transfers ngala season. Football worldwide noma ungayaphi i-transfers i-risk kuthiwa generally 3 out of 5 ki-signings i-football azipasi, iba yi-2 epasayo generally ki-football. Loo nto ayidibenanga ne-talent ne-playing ability but i-players bazi-adapta njani kwi-new team, new environment, new playing style, new coach, new country, new city. So i-challenges zininzi for uba ise-players zinga-succeed. That's why I say most transfers zinga-succeed. So i-Pirates yathola i-success ebhaya ngo-22-2023 yasana i-players zininzi and then because players zininzi players zapasayo phaa. I-signings zafikayo including ezafeyilayo Erasmus Evanga, Miguel Team, Ndaba ithethwa Ndlodlo, Lasayib Omaro waseCameroon umde usistriker, Makhehleni Makhawula, Sipho Chayini, Azola Matrose. Kabuya i-players ezi-2 from loan, Monapoli Saleng, Thabiso Sesane, Thapelo Xoki nimbalile naye. Out of la group i-Pirates i-majority yapasa. Pirates yabane lakhe and then kwafeyila 5, kwafeyila la out waseCameroon Umaro, kwafeyila Azola Matrose, kwafeyila uNdumiso Mabhena, kwafeyila uEvanga, kwafeyila no-Evidence Makgopa but Makgopa waphela ephinde spina umjita kwisizini elandelayo. Kwezi players ipasileyo amajita aqhubekeka for the next 2-3 seasons. Miguel Team baba zi-key players, Miguel Team, Nkosinathi Sibisi, Thapelo Xoki, Ndaba ithethwa Ndlondlo, Sipho Chayini, Makhawula, Sesane noSalenga. Kabakho i-continuity which is ibalekile ebholeni. I-Pirates yaphinda yasana ii-players ezininzi ngo-23-24 but sekhona ii-players from i-previous season zangaba zichithe zaqhubekeka. Sothuka nathi ngo-23-24 Pirates kaphinde isana ii-players ezininzi ba hey zikhiphani apha, but i-Pirates kudala iyenza lewe iya-understand bayayazi bajonga on paper sisana ii-players ezininzi but apha kwezi-players ezininzi sisanayo apha if sinelakhi i-50% izoba yi-success and then la 50% izopasa izawubuilda on ezi players ezi zikhoyo ngoku. So ngo-23-24 i-Pirates kwafika ii-players eziyi-10 including ii-players ezifike ngoJanuwari plus nee-players eziyapromotwa nee-players ezibuya kwi-loan. Kwafika Patrick Masangwanye, Talente Mbatha, Thabiso Lebitso, goalkeeper uButhelezi, Katlego Okradisa, Lesedi Kapinga, Karim Kimbuidi, Tshegofatso Mabasa wabuya kwi-loan, uZakhelele Phasa wabuya kwi-loan and then Injama Thambi isencane Mofokeng wapromotwa. Apho kulo group ye-10 kwapasa 4, kwafeyila 6, kwapasa uPatrick Masangwanye, Talente Mbatha, Relebohile Mofokeng, Tshegofatso Mabasa, kwafeyila 5 and then uyi-1 question mark, kwafeyila Okradisa, kwafeyila uKapinga, kwafeyila uKimbuidi. Ndayazi kusekhona abantu abazophikisa bathi hawu Kimbuidi Ntswimbo if khange ube regular noba uNtswimbo ufeyilile jo. Kimbuidi Ntswimbo if khange ube regular ube key player ufeyilile jo. Kwafeyila uLephasa waqala grand season washaya inet into ongapheliyo but injury combined with loss of form ne-relationship breakdown noJose Riveiro yamenza uba makafeyile. uLebitso uthole injury yamenza uba makafeyile. Question mark Buthelezi goalkeeper umjida nanoba uyafeyila okanye uyapasa na.
So icycle yaqhubekeka iPirates yaya ngoba strong ngoba siyajonga le team istrong, and then iPirates yawina iCups, yawina iMTN 8, yawina iNedbank Cups. The team yaba nepotential kwabuildwa on yona ya progress. U24-25 kaphinde kafika more signings. Third season leyo mina shiba iPirates ngeke iwine leyo ifunayo inkulu, which is bekusayi bifuna ileague dala ibuilder ngokusikhathi bama iwine ngoku the few more signings ogqibezela ipuzzle. Icycle xa ifika i-third season wenza i-final signings bakuseyajonga ngoku mawuyithole oyifunayo ngoku. And lo way yabonakalisa nyani bayiseyi-third season ngoba iPirates khange sane-players ezininzi ngo-24-25, but towards the end of the season iPirates yapromota ii-players ezininzi. So iPirates yasayina 4 signings qha because ibingafuna uchitha lento seyibuildiwe. Le team biseyibuildiwe over the past 2 seasons. Le team inosibisi, oxoki, ochayini, omakhawula, osesane, Masangwanyi, Mbatha, Mofokeng, nomabasa, nomakhope besepasile ngezazikhathi. So iPirates yasayina 4 for ubuilder on la group bakusengoku sayigowela ileague sawuzama ne-Champions League. Yasayina uGilberto suku Angola iwinga, yasayina uRasebocha suku SuperSport, yasayina uDino van Rooyen, yasayina uThuso Moleleki. But apho kapasa iplayer a1 qha out of 4 kapasa 1 Dino van Rooyen. uGilberto wafela wabuswa on loan eAngola. uRasebocha kapasa including injury ACL. Moleleki zangapase. And then ngoku towards the end of the season after iPirates khange iVibrant kuwina ileague, uRiverio nePirates baqala urebuilder. And enye way nge-rebuilding abalulekileyo bafina khange ndiyimenshine is uba ii-players once zasuffer i-disappointment egrot ureplace if kuyenzeka ngoba i-disappointment iya-affecta i-confidence ne-belief kii-players. iPirates zange ithole league ne-Champions League, yaluza ne-Nedbank, but ke uRiverio beseqalile urebuilder wapromota light eziyi-6 jo ekuqaleni kwesizini, ezinye in the middle of the season, ezinye xa kuphela isizini. Mohao Nkotha, Mbekezeli Mbokazi, Simphiwe Selepe, Yanga Madiba, Siyabonga Ndlozi, uClement Dawson. So silapha ngoku-Orlando Pirates ine-new coach plus isayine 9 players so far. Ijambile sisikhathi sorebuilder ngoku. iPirates ayiphambenanga, ayikho dumo ngokwenza i-signing eziyi-9 or even more, and isenokongeza before transfer window ivale ngoSeptember. I-results zosayina i-players asoze uyazi. I-risk management Orlando Pirates kudala yenze le way, ine-experience. Out of 10-11 signings i-players eziphumelelayo ziba phaa ko-5 or 6 or even less beyi-4. Reasons zininzi. Ndingakhumbuza ngezi reasons bendithethe ngazo ekuqaleni kwevideo uba iplayer ingangafithi kwi-playing system. I-good player but ayifithi kule system, ayirespondi grand kule coach, ayifili comfortable kule group yezi players zinazo. iPirates iyamothusa, ijezi yePirates iyasinda, akakwazi usetlisha eJoburg. Ufika lose ifocus eJoburg, eza light ebusuku vele zibasele. Okanye isalary yePirates iyamothusa umntu ba ngoku pay 200,000 ngoku. Hey jonga ama-cherry aseJoburg ayamothusa umntu ba yezange wabona icherry enhle kangaka and sele cherry yamfuna. Xa usithi le medi le medi iqhuba i-BM players iphazanyiswa izinto ezininzi. Alcoholism siyayazi for sure. So kubona zawe bafithi siqome kusejonga iplayer intswebo nyanyani mara kuse ixake basijonga kuthini ngalenzanga ixesha kwiPirates kwanye ngeChiefs. Zinto zakhona umuntu ophazanyiswe zi-family problems uba kusejonga ulapha eJoburg udlala iChiefs kwanye iPirates ngoku awusasazi. Umuntu afuna uziprova kwifamily yakhe basijonga ukhona akazenze bhetere njengoba lapha eJoburg idlala iPirates. Ba kusejonga silapha eJoburg ubani udlala lapha eJoburg ifamily yethu wenze ngathi akasazi. So umjita ngoku uzawufuna uprova lo way lo way iphazamisa icareer yakhe. Ubhizi ejimini ucinga eziwezi ngaphandle. So yaba fit unfortunately funeke usign players as many as possible. I-possibility ye-success as players ayikho 100% tu, ayikho na 80%. So finally before ndi-profile as new players noba zifitha njani kwi-starting lineups Orlando Pirates, masibe aware ba kusejonga i-possibility ye-surprises ikhona in terms of i-players ezikhoyo already. Number 1, i-players besicifana ziyavaya senongavayi. I-deal kaMofokeng mhlambe e-Europe isenongenzeki, okanye i-players bekucingelwa uba i-level yazo izawudropa ivele ingadropi. Omasangwanyi, omakhawula basike babe kwenye level ehigher, but inqabile yenzeka iqholo. Onomvethe, omushwewu, oJabu Maluleke, oThemba Zwane, zinjazi amathambo izinqabileyo ezo. But nevertheless Orlando Pirates funeke iziprepare ungathi kiphakathi kwesizini and then i-solutions azikho. Hence iPirates ngoku na 9 signings so far. Le 9 ingaba yi-10, 11 or 12. Number 1 signing i-right back uTshepo Mashilowane usuka kwiBaroka ana 23. Into i-obvious xa uqala umbona umjita i-height,
i-right back and ngaba kwezam mold zo Happy Jele iyababona manomtyobo abadlala i-right back and i-competition for umjita ikhona. uDino van Rooyen usekhona, uBandile Shandu usekhona, uThabiso Lebitso angabuya, noSiyabonga Dlozi naye kuseyumjita uyadlala phela right back. So Tshepo Mashelwane nantoni na ingenzeka. Umjita ngabantswimbo nakunazo zonke ezi players okanye kuseyumjita ngavela Shwabane eJoburg. Okanye avela athuke okanye avele athuke xa ngena kwi-dressing room yePirates angaphinda yeke uncangcazela. And then left back iPirates sane left back entsha Umkile Mosopaseka Mako. And as a top team the best situation funeka kube ne-players yi-3 kwiposition eyi-1. iPirates isayine uNkosikhona Ndaba osoke Richards Bay, 24-year-old left back. Competition uDion Hoto i-legend bekho noYanga Madiba ofike last season bekwi-loan kwi-Orbit out ene-power, aggression nespeed. Umbekezeli Mbokazi uyakwazi udlala i-left back naye, uRiveri bemdlalisile i-left back napha umjita. So uNkosikhona Ndaba akazukwazi urelaxa and opportunity yodlala akazifumana nje easy. And if akalenze ixesha Orlando Pirates izaba nazo i-backup. And then midfield Pirates ine-signing ezintsha ke-midfield. Sihle Nduli from Stellenbosch, experienced number 6 lowo. Na 29, so a matured complete footballer xa una 29. Una close to 100 PSL games umjita. Unayo ne-CAF experience. iStellenbosch iya kwi-semi-finals e-CAF last season. Sihle Nduli indlela adlala ngayo ibhola is-similar to uMiguel Team lo umkileyo. Umjita Mr. Composed. Ayikho mobile kakhulu but kusey ibhola udlala apha. Ezinye players zi-quick engceni but yena ingqondo yakhe ibaleka fast nakunezinye players. Enye imidfielder efikayo uSipho Mbule usuka kwi-Sundowns. uMbule istory sakhe anzusiphinda wonke umuntu esazi istory sikaMbule. Na 27 umjita which is kusey-peak career yakhe isikhathi ngokuMbule for uba makareache i-full potential yakhe. Funeka abonakalise the very best of Sipho Mbule. Xa na 27 funeka wenze low way. Awuseyo youngster efikayo ezintweni and uMbule ne-motivation yoprove abantu wrong abacefana bakuseyo umjita akazuyeka urhasa, akazuyeka imbombothi and umjita uphantse akabi na club so uyayazi funeka angayichamelele opportunity and isemntu ufuna uziprove uba ku-Sundowns uba kusenina ndiyiplaya intswimbu funeka nibe nayo indawo ngathi naregreta. Khani be patient nami, khani nike chance. Nindilahle estimeleni nina. So ukusayina i-player situation enjeyana bafethu iyakwazi ubenefita i-club ngoba kuse i-player in a point to prove player e-dangerous ebaleni. uMbule yena uzokhompitha phakula number 8 position, central midfield okanye creative midfield, not ko number 6. Uzokhompitha nobani? Uzokhompitha no-Talent Mbatha. uNduli yena uzokhompitha noMakhawula, noSelepe bakhona, noNdlodlo usekhona. Enye midfield efikayo number 6 yona i-defensive midfielder uMasindi Nemtajela suka ke-Marumo Gallants. Na 23 umjita zizi out ezibaleni jonga iyaphangela engceni. Abanye abantu bayadlala engceni yena umjita uyaphangela engcenini. Hard worker, workhorse. Uzokhompitha noNduli noMakhawula, similar player to Makhawula. Khona umuntu beniphikisile ku-Facebook wathi bakusale out central midfielder number 8 ayo defensive midfielder. So sabona na bakuse umjita uyaxoka nawo. But whether number 6 or number 8 uzokhompitha kwi-Pirates. Enye player efikayo usuka eMali, defensive midfielder Abdullahi Mariko, Mali International, 21, 22, 23 umjita. Xa sithi Mali noba uzocinga uba isejonga iplayer ine-physical power, ene-height but umjita akana physical power and akana height but akekho mfitshane, une-average height plus ne-normal weight but umjita energy ne-hard work. Uyaspana. West xa isuke West Africa ilambile, ine-desire yophumelela, ine-desire yoyakude, iyayazi uba eMali akho opportunities eMali, ngu-do or die for yona le. Enye new signing yi-winger, speedy winger Tshepang Moremi from AmaZulu. Istyle sakhe kususa i-defenders, kususa indoda plus no-create opportunities, ayi-goal scorer kakhulu, ayingonkotha, ayingosalenga. Enye new arrival attacking midfielder okanye number 10 ngelinye igama Sinoxolo Kwayiba usuka ke-Chippa United na 25. Kwayiba udifferent ko-number 10 abaninzi, especially aba be-Orlando Pirates. Ayinguyo number 10 o-creative, unumber 10 usebenza ngamandla ne-movement and unumber 10 o-direct. Xa ithola ibhola seyifuna ushuta qha, xa ithola ibhola seyinukisa umnatha umjita, udirect. Ability yakhe umjita yongena espacini areceive ibhola i-world class, i-special. Okanye if akazifumanele space yena, la movement yakhe izovula ispace for ezinye players around yena. But umjita i-goal scorer yena. Indlela amuva ngayo umjita unento yosoloko ethola ibhola kwindawo ene-space for uba makashute okanye nje ashaye i-simple finish. I-attacking midfield okanye onumber 10 beParis nabo bayakwazi uyenza le way. Patrick Masangwanye, Kabelo Dlamini, amajita creative
but with less frequency. Isikhathi esininzi amajita aspenda ecreate and adropa deep yokhangela ibhola. UKwayiba yena uzoba different neKwayiba. UKwayiba yena uzombona ngayo sesespacini esi-advanced, sesithi sapha, and then to one touch goal, same time finish, okanye receive first touch ashaya igoal. Ngezazikhathi noba under pressure ki-defenders unawo namandla yokupusha i-defenders bazingasusa ibhola kuye okanye zingafaki inyawo. And umjita unlike uMasangwanye umde and kusenoba umde nakuKwayiba, but uMasangwanye akekho emoyeni. Le iKwayiba izawukwazi unika Pirates advantage for uba kusejonga ibhola ngamanye amaxesha xa ibuzwa basemoyeni uba khona umjita athi nabaya shaya ikhanda. Lo ability ngadecide nee-matches ezitight. Enye isigning efika Orlando Pirates i-center forward si-striker na-23 so Richards Bay uyanela Mbuthuma. Yo i-aggressive kanjani le. So i-different kumaRhopa noMabasa izayinika iPirates into different. Umjita si-striker singadinwayo. Yabona uSaleng njengoba engadinwa noHoto njengoba engadinwa, yona le basi-striker singadinwayo. Engathi nguPeter Shalulile 2.0. uShalulile omncane nguPeter omncinci. I-touch yakhe ayikho clean and elegant kakhulu, but i-defenders uyazidika, uyazisukulisa and i-rough noba rough le and quick noba quick. I-striker senzaliwe si-create ne-opportunities ezininzi for unumber 10 ne-wingers. I-sprint nje phakathi kwe-defenders iyakwazi kuseyovula i-defense. Umjita uzosprinta kwi-channels towards i-right side okanye i-left side. Ngezazipini uyayivula i-defense. I-defenders azina-choice zamlandela zivula ispace ngezazikhathi. So Mbuthuma uzoba key for iPirates besihlangane apha nge-starting lineup. So lamajita afitha njani nge-starting lineup sePirates? Since ezi-signings ziyi-9 zina too many midfielders, ezinye zohlala ebenchini. So starting lineup amajita afitha ngelihlobo. Ayingeni indawo noba kuseba replace abantu. Ubani akazostarta before ubani. Asikho lapho asizudiscussa lonto namhlanje. Nje umuntu iposition adlalayo noba sePirates uzongena kwi position. So i-goalkeeper usenguChayine, Sipho Chayine. Akho new signing nge-goalkeeper, uChayine number 1. I-gloves zePirates zezakhe. Right back new signing Tshepo Mashilowane. Left back new signing Nkosikhona Ndaba from Richards Bay. Central defense akho newcomers. Nkosinathi Sibisi, captain Cangwakhe Njamathambo yam, Mbekezeli Mbokazi ispecial leyo. Ziyeke bafethu basics ze-central defense, i-timing, i-anticipation, ukupasa, utacklisha, uqhuma, ziyeke zowe. LenguMbokazi inento yayo yenza special more than nazo zonke bafethu. Ziyeke zonke top central defenders apha EC, oMoloisane, oKekana, oMvala, oSibisi, oMiguel, oDotli, oKiane Cupido. uMbokazi nalawe yakhe bafili basejonga laqhube ibhola ngene phakathi kwabantu bafili ade yofika i-final third jo at high speed siyaspanisa namandla umjita ne-close control lawe khanga yenze once or two times ngathi fluke yenze 3 or 4 times ngibone yenza bafethu baleya ekuse i-driver nebhola from central defense qabela ingene midfield ide yofika i-final third jo. Pace, confidence, physical power hayi Njamathambo leya. So yiyo noSibisi central defense. Then central midfield apho kwi-places ezininzi Pirates esayinileyo kwi-new signings. Ngizostarta uSihle Nduli for experience yakhe ne-profile yakhe, indlela aphole ngayo ezi-character ebaleni. Uyafitha Orlando Pirates and umjita unala touch ne-elegance i-clean, composure eyomhlaba jo. Then i-central midfielder Cangwakhe number 8 creative midfielder Sipho Mbule for the profile and expectations and motivation anayo umjita. And then i-new signing aqale ebenchini yaseMali Abdullahi Mariko. Umjita funeka aqale adapte the new environment, new club, new country. Akavana isiZulu nesitswana esithethwayo pha. Nomnye number 6 ofikayo so ke Marumo Gallants, uMasindi Nemtajela naye manje uqale ebenchini. Okanye umjita yalunga kuzo zoyi-2 number 6 number 8 andiyazi but uqale ebenchini. And then sima side new winger Tshepang Moremi. Kwelacala nguMofokeng. And then number 10 new signing Sinoxolo Kwayiba. And then number 9 center forward new signing Yanela Mbuthuma. Nanso i-lineup ne-substitutes ezina new signings ezi-9 Orlando Pirates. Ningalibali ushaye support nishaye ulike okanye if iqala udibana ne-channel ushaye usubscribe. Breaking news nansi Pirates isayine Oswin Apollos bafethu.